Barangay Chairman Itano de Capisan ya conducí para na pulis con un borracho persona con pistola alina di ila barangay del sábado de noche. El Capitán Teodoro Carion junto con el reclamante, si Juni Boy Macoy Cruz y Francisco, 31 años, y el barangay Kagawad Itano ya lleva para alina Police Station 7 a Santa María con este si Robert Teopilo y Magno, 32 años, residente de Maasin. Después este agulpia y amenaza con el de su mismo cuñado. Alina Tumanday, Barangay Capisan, mga alas 8 del sábado de noche. Base na investigación del pulis, el sospechoso anda visita con el su cuñado alina Capisan. Y del sábado, ya camina él y cuando ya volve bien tomado, y rabia él con Juni Boy kaya anda daw este mete con el de su calibre 45 pistola. Ya bombia él con el reclamante. Ya llama sila kung kap y arresta con el sospechado na Police Station 7. Pulisya kumpiska con el su pistola con un magazine y 3 mga bala. Yaman impound también sila con el de este motorciclo. Kaya no este placa y registration. Sospechado detenido ara alina celda na Police Station 7 na Santa Maria. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.